Reka nongere ngushimire wowe ukurikirana Languages TV 20. Uyu munsi tugeze ku isomo rya 24 mu kwiga igiswayire. Niba utarakanda subscribe yikande ubundi tugomeze twibanire mu masomo yacu no muri gahunda zacu zitandukanye tukugezaho kuri Languages TV 20. Reka dutangire. Nguwo ya meza. Ubwo nimvuga uragisubiramo. Nguwo ya meza. Igitambaro cya meza. Cya gitambaro bategura ku meza. Nguwo ya meza. Kijiko. Kijiko ni ikiyiko. Uma. Uma ni ifurusheti. Uma. Sahani. Sahani isahani. Kikombe. Kikombe igikombe. Bilauri. Bilauri ikirahure. Ikirahure nka cya kindi tunywesha amazi. Bilauri. Sinia. Sinia isinia. Sanduku. Sanduku isanduka cyangwa se isanduku. Chai. Chai icyayi. Kahawa. Kahawa ikawa. Cyaje tuvuga ngo kunywa ikawa. Kunywa kahawa. Sukari. Sukari isukari. Mukate. Mukate umugati. Asari. Asari ubuki. Kuondoa. Kuondoa gukuraho cyangwa se kuvanaho ikintu. Urugero hashobora kuba hari ikintu kiri ku meza, igitambaro cyangwa se igikombe, ukabwira umuntu uti ondoa. Ondoa kikombe hicho. Kuraho icyo gikombe. Baridi. Baridi ubukonje cyangwa se imbeho. Safi. Safi gikeye cyangwa se yaba ari umuntu tukavuga ukeye. Umuntu ukeye. Safi. Takataka. Takataka umwanda. Ibintu bishaje bitagikoreshwa cyangwa se byakoreshejwe cyane bikaba bishaje. Takataka urugero nk'imyenda. Kwamba. Kwamba biravuga ngo ko. Mfano urugero aliniambia kwamba anakupenda sana. Yambwiye ko aliniambia kwamba ko anakupenda sana. Agukunda cyane. Lakini. Lakini ariko cyaje uvuga ni mwiza ariko yeye ni mupole lakini we ni mwiza ariko ugakomezaho n'ibindi. Ubwo ugiye kuvuga defo bitandukanye n'ubwiza. Ananipenda lakini arankunda ariko ugakomezaho n'ibindi ushaka kuvuga. Kweri. Kweri ukuri cyangwa se ikintu cy'ukuri. Kukimbia. Kukimbia kwiruka. Kuolewa. Kuolewa kurongorwa. Ubwo nukuvuga ngo ku mukobwa iyo yashatse umugabo baravuga kuolewa.
yarongowe turavuga ngo ameole, ameolewa. Kuoa, kurongora. Ubwo umugabo cyangwa se umusore iyo yashatse umugabo tuvuga kuoa. Msichana anaolewa, mwanamume anaoa. Kuua, kuua, kwica. Kushukuru, kushukuru, gushimira. Kupa, kupa, guha. Kuja, kuja, kuza. Kufa, kufa, gupfa. Mupishi, mupishi, umutetsi. Kuni, kuni, inkwi. Kibiriti, kibiriti, ikibiriti. Mupishi, mupishi, umutetsi. Munyu, munyu, umunyu. Nanone tuita chumvi, chumvi. Tuzabibona mu masomo ataha. Muchuzi, muchuzi, isosi cyangwa se isupu. Piripiri, piripiri, ni ubwoko bw'urusenda. Piripiri. Kuni, kuni, inkwi cyangwa se urukwi. Soko, soko, isoko. Kisu, kisu, icyuma. Sufuria, sufuria, isafuria. Maka, maka, amakara. Mboga, mboga, imboga. Nyama, nyama, inyama. Kukaanga, kukaanga. Urabona hano harimo a ebyiri tuzisoma mu butinde. Kukaanga, gukaranga. Urakoze cyane wowe wahisemo gukurikirana chaîne nziza ya YouTube Languages TV 20. Niba utarakanda subscribe ntugende utayikanze kandi unasharinge ku nshuti n'abavandimwe nabo bamenye iyi gahunda.